Nĩnaũkethya na naũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda nĩwe ũkũtwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa na maũvoo maitũ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Mwandu Charity Kaluki Ngilu, nĩwatũla mũtĩ kyama kya Wiper kĩla kĩtongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka, aiweta nĩkyo kĩtumĩte kaũntĩ sya Ũkamba itakwata maendeeo. Ngilu aineena kĩsionĩ kya Endau Malalanĩ nĩwaweta kana amemba ma mbunge sya Ũkamba yĩvo ya Kitui na Makueni ala me ungu wa kyama kĩĩ kya Wiper nĩmo methĩĩtwe maitũmĩwa kwonzya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ na kũleana na maũndũ ala ngavana wĩthĩawa avanĩte kwĩka ene nthĩ, vala yu wenda ene nthĩ methĩwe me metho na atongoi ala meũvikĩĩa na ũmanyuva, o tondũ mũandĩki witũ Onesmus Kyalo ũkũelesya. Ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Charity Ngilu nĩwatũla mũtĩ kyama kya Wiper kĩla kĩtongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aiweta nĩkyo kĩtumĩtwe kaũntĩ sya Ũkamba itakwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Ngilu nĩwaweta amemba ma mbunge sya Ũkamba ĩvo ya Kitui na ĩla ya Makueni, na ala me ungu wa kyama kya Wiper nĩmo methĩĩtwe maitũmĩwa kwonzya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ na kũleana na maũndũ ala ngavana wĩthĩĩtwe avanĩte kũtwaĩĩsya kwĩ ene nthĩ, vala wakũlya ene nthĩ maikanyuve atongoi ala me ungu wa kyama kĩĩ kya Wiper ethĩwa nĩmakwenda maendeeo nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Paloĩw'a kĩndũ kĩĩtwa Wiper nĩngũmwĩsũva. Athũkĩa vyũ. Nĩmũũndetheesya? Syathũkĩwe vyũ. Kuma nthĩ kũvika va? Ĩũlũ. Nũndũ ikyo kyatumie na Ũkamba. Na nesa kwĩthĩa nĩ kĩndũ kyavangĩtwe nũndũ o na Makueni, Kĩvũtha anathĩniw'e nĩ kyama kya Wiper na ma MCA ma Wiper. Esa kũkola. Esa asya, "Nĩngũlea ũthũkũma andũ naĩ manyuvie." Kyo kyama ĩkyo kĩnyuvawa kana mũnyuvaa mũndũ? O na vanga kũlya Kitui nyie nĩnyuvawa na kyama kĩkũ, ndwĩthĩa o na andũ aingĩ maikĩsĩ. Ĩndĩ mesĩ Kalũki nĩ mũthũkũmi. Nĩw'o kana ti w'o? Vaya Kitui na nĩmũkaa Kitui mũkona. Endai mataoni ala angĩ. Kitui kĩĩ nakyaka nĩ nyoka. Ngĩlika maovisinĩ ala manene. Ngĩmantha mbesa nũke kwaka Kitui nũndũ nyie nĩnanyuvĩtwe Kitui na nĩnakaa Kitui. Ngilu eiweta amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Kitui methĩĩtwe maileana na ilovia sya maendeeo ma mwene nthĩ, vala waweta mbesa isu ivathĩawa kũtwaĩĩsya maendeeo ma mwene nthĩ. Ngilu aneenea kĩĩ kĩsionĩ kya Endau Malalanĩ kĩla kĩ Kitui ũmĩlonĩ wa sua, kavindanĩ kala ũkũnenganae mbesa sya kũkĩlya ikundi kĩvathũkany'o. Mbesa ithi mũkwona naete vaa checks nĩnenge iveti na groups ila syandĩkie. Tasyĩtisye tene. Ĩndĩ kĩnene kĩla kĩthaa vaa mbunge ĩĩ ya county, mbesa ila syĩ vaa ti mbesa sya ũvũĩwa ngũĩ, nĩ mbesa sya ũsũvĩa andũ. Ĩndĩ ve andũ monaa ta mbesa sya ũvũĩa ngũĩ, na naandĩka nasya iveti sinengwe mbesa syĩke biashara, groups sinengwe mbesa, na mbesa isu navĩtĩsye myaka 3 mĩthelu, na kĩla mwaka ngĩitwaa. Andũ maivĩtĩthya andũ ma Wiper mayasya mwanenga Kalũki mbesa ii, ethi kwĩyaka nasyo. Nĩyaka nasyo nĩ kĩkundi kĩ vanyi? Nĩ kĩkundi kĩ Endau? Nĩ kĩkundi kĩ Malalanĩ? Nĩ kĩkundi kĩ Sombe? Mbesa sietewe andũ ma Sombe na nĩ mbesa syoo kana sietewe Kalũki e yake? Nthĩnĩ wa ndambũka syake, Ngilu Kitui ũmĩlonĩ wa sua nĩwavikie kũtwaa surveyors kĩsionĩ kya Endau Malalanĩ kenda kũthima itheka sya ekali aa ma Endau na ila syĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo kwa ĩvinda ĩasa nĩ kenda mavikie na kũnengwa mavalũa ma itheka isu nĩ kenda kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo sya itheka ii na mũuo kũsyokethya. Itheka syenyu kũũ Endau iyaathimwa survey, na yu kĩla vandũ ngwete kũnengane title deed kũla nanengie masaveiwe. Kũu nĩw'o nasya nĩete surveyor ũmũnthĩ na nĩ nake, nĩ kenda wĩthĩe kĩla mũndũ ĩwathimiwa kĩtheka kyake na inengwa title deed yake, nĩ kenda syana syaku sieke kũkitana, na andũ maieka kũaana, na andũ maieka ũtinda kotinĩ, mũimina itheka, mũimantha mawakili. Ngilu nĩwamenda ene nthĩ aa kũthũima atongoi ala makwĩte ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũla ũkĩte, vala wamenda kũnyuva mũtongoi, ĩndĩ ti kyama. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.